Pauli, apuestul di Crist Jesù par volontât di Diu, seconda promesse di vite che e je in Crist Jesù, a Timoteo. Fû une vore cjâr, gracie, misericordie e pâs de bande di Diu Pari e di Crist Jesù nestri Signôr. O ringraciìn chel Diu che lu servìs cun cussience monde, ancjemò dal timp dai vuestris vons. Ogni volte che o fâs memorie di te tes mês preieres, cence soste ni di gnot ni di dì. Visantmi das tôs lagrimes, o ai gole ancje di tornâti a viodi, par jessi colmât di gjonde. Tal ricuart di chê fede cence falsetât che e je in te e che prime ancjemò e veve fate la sô cjase tal cûr di tô none Loide e di tô mari Eunice, e jo o soi sigûr le à fate ancje dentri di te. Par chel ti racomandi di tornâ a fâ sflameâ il don di Diu che al è in te mediant de imposizion des mês mans. Di fat Diu no nus à dât un spirt di timidece, ma di fuarce, di amôr e di sintiment. No sta vergognâti alore di testemoneâ nestri Signôr, e ancje me che o soi in preson par lui, ma patìs invezit cun me pal Vanzeli, confidant te fuarce di Diu. Di fat, al è lui che nus à salvâts e nus à clamâts cuntune clamade sante, no in virtût des nestris oparis, ma seont il so progjet e la sô gracie, che nus è stade dade in Crist prin dai timps de eternitât, ma che e je stade pandude cumò, mediant de aparizion dal Salvatôr nestri Jesù Crist. Lui al à disfate la muart e al à fate lusî la vite e l'imortalitât mediant dal Vanzeli, che jo o soi stât metût aralt apuestul e mestri. Anzit, al è propit par cheste reson che jo o sopuarti dutis chês robis li, ma no mi vergogni gran, parcè che o sai a cui che o ai crodût. O soi convint fin da pît che lui al à il podê di tignî cont dal gno dipuesit fin in chê dì. Cjape come spieli lis santis dutrinis che tu âs sintudis di me, te fede e tal amôr che al è in Crist Jesù. Ten cont dal bon dipuesit mediant dal Spirtu Sant che al vîf in nô. Tu sâs che ducj chei di Asie, fra lôr ancje Figjel e Ermogene, mi àn implantât. Il Signôr che al vebi dûl de cjase di Onesifor, parcè che mi à dât spirit plui di une e di dôs voltis, e no si è vergognât des mês cjadenis. Che anzit, cuant che al è vignût a Rome, mi à spesseât a cirîmi fin che no mi à cjatât. Il Signôr i dedi ancje a lui di cjatâ misericordie denant dal Signôr in chê dì. Ducj i servizis che al à fat a Efeso, tu ju sâs ancje tu miei di cualuncje altri. Tu duncje, fi gno, cjape fuarce te gracie che e je in Crist Jesù. E chês robis che tu âs sintudis di me denant di tancj testimonis, consegnilis a oms sigûrs, che a sedin bogns di insegnâules ancje a altris di lôr. Patìs insiemi cun me di bon soldât di Jesù Crist. Però nissun di chei che a àn tacât a fâ il soldât si impace plui des cuestions de vite civîl, par fâ content chel che lu à clamât sot des armes. Cussì, se un al fâs l'atlete, al ven coronât dome a pat che al vebi combatût rispietant lis regulis. Il contadin po, che si cope di lavôr, al à di cjapâ sù lui par prin i prodots de tiere. Ten ben a ments ce che ti dîs, di fat il Signôr ti darà inteligjence par capî dut. Ricuarditi che Jesù Crist, de gjarnazie di David, al è resuristât de muart seont il so Vanzeli. Par colpe sô jo o patìs ogni sorte di penis, fin a vê lis cjadenis, come fos un delincuent. Però la peraule di Diu no je mai incjadenade. Par chel o patìs dutes chês robis, pa jelês, par che a vebin la salvece che e je in Crist Jesù, insieme cu la glorie eterne. Cheste e je une peraule che a merte crodude. Se o sin muarts insieme cun lui, cun lui ancje o vivarìn. Se o tignarìn dûr, cun lui ancje o regnarìn. Se po lui lu rinearìn, ancje lui nus rinearà. Se no nus sarìn fedêi cun lui, lui invezit al restarà fedêl, parcè che nol po rineâ se stes. Torne a visâti di chistes robis, sconzurant la int denant di Diu, par che no si pierdi a cuistionâ dibant, par robis che no zovin propit a nuie, dome a sassinâ chei che lu scoltin. Metile dute par presentâti denant di Diu come un om che al à superade ben la prove, un lavorent che nol à nuie ce vergognâsi e che al dà fûr la peraule de veretât cun onestât. Vuarditi des cjacaris cence tignince, cence religjon, parcè che chei che lis fasin si svinissin simpri di plui a la tristerie. E la lôr peraule a fasarà simpri plui dam come une cancrene. Di chê int li a son ancje Imeneo e Filet, che si son slontanâts de veretât, disint che la resuression e je za stade, e cussì a savoltin la fede di plui di un. La fonte salde di Diu però e ten fuart istès, parcè che e à chel sigjîl: il Signôr al cognòs i sei, e ancje: che si slontanin de tristece ducj chei che a prein il non dal Signôr. Però intune cjase grande no 'nd è dome vâs d'aur e d'arint, ma ancje vâs di len e di crep. Cualchidun al è destinât a robis altis e cualchidun a robis ordenariis. Pa la cuâl, se un al rivarà a tignîsi mont di chê int li, al sarà un vâs destinât a robis altis, santificât, util al paron, adat par ogni opare buine. Cîr di vuardâti des vôs de zoventût, sta daûr a la justizie, a la fede, al amôr, a la pâs cun chei che a prein il Signôr cuntun cûr mont. Tegniti lontan ancje des cuestions stupidis e diseducativis, savint che a fasin nassi dome barufes. Biel che un servitôr dal Signôr nol à di cavilâ, ma al à di jessi dolç cun ducj, brâf di insegnâ e tolerant. E al à ancje di corezi cun gracie i contraris, sperant che Diu ur dedi il pentiment par rivâ a une cognossince perfete de veretât, e che a puedin ricrodisi scjampant dal laç di Satane, che ju à cjapâts te sô rêt par fâur fâ ce che al vûl lui.